Hello everyone, dé chimi mayum silo ngolu gídak Jagannath Mondir, ngolu pítagbong sé Bogibeel sé, Bogibeel sokké video sém start dubona, odokké ngolu silo sorasori upol loike kumkol gídak Jagannath Mondir dé. Hello guys, ngolu dung supak sé Bogibeel ké gonjé pítagbong émpé helmet gai gídak sorasori Jagannath Mondir kumkol gídak. Ngolu genne. Odokké kíla ni lep tayal dubona. Iran misi. Okono ni dungkangku je némpé? Okono némpé dungkangku? Pokor ké gípopé. Supak odokké ngolu gípítagbong Jagannath Mondir sopé kumna natar régela kumkolo gísadagbong. Odokké supak ngolu kumgela gílen gekula ngolu dokol gídak porsadi kisiri ém bonaidak, odokké silung bonaidubo kinmang dé sorasori émna, odokké deko tani gídak sékom kayan sékom kaman, sékom sin kamabona aru agé agém kasul dubona. Ye porsadi, porsadi, porsadi. Dopurang na. Dopura. He porsadi ye bonai hém dopopa dé. Odokké supak porsadi dém dogela ako so mixture aru pani puri dokol gídung. Bulu pani puri ém dodung, mixture dodung, pani puri dém dolimang, édémpé bulu pani puri dodung. Odokké mixture dém bonai mola dak, odokké buluk donam sém kanggítoka. इन सबको देखो। Mixture dodu. Bí pani puri dobo, apna mixture dodu. कैसा है? Odokké supak mixture dogela gílen dagbo kanggído kangkan kangkan pisiringém mane poisang kama rela to mang aipé kangkan natare dung kangkan kangkan né mane pisiringém kain okum kapéngé festival sok légang repénamai kintu poisang katomang édémpé retoma bon édémpé la sob kangga bungel gídak kubona lekon gílat dokudo rekupabong édílai gílat langkumona. Odokké supak ngolu gari parking kodopé gíyadung kubang mane gíkupam na homoi sin mane lomdane homoi sé gídak tu édémpé la supak gari dém lang kulo gídak kubang. Medical ém tolong na olo sidha sidha tuktan. Kamu kapi buta kintu kuma. Odokké supak ngolu tolokké gílen takubong, gílen gekula so unso dokko so duktoge Bogibeel kérang ngekubona so duktoge ngolu apin dora sukupam na hotel ektang kolop gíyatung. So doyebona aru. Odok kajjoko dunamé apin kílém jongalík bidagbong ekdom apin sém kara eneka dolil duna kanung mane siro ko kumsin domap gídak tu kumnam légang. Odok supak dopo ebona aru kapiyen dopo aru eboda. Sebona odokké gahori mangho dali odokké chutney ém jajjanam bidak baru baji édé bulu bona hotel to édé bulu dobege dakboda. Aru édé bulu bona dorang odokké supak dopo. Ngom ladé na. Ngom ladé. Tabio. Apni silis ekbar ekbar ko. এই আমার ভাইয়া। এই আমার সিস্টার। এই আমার ভাইয়া। Sister pikang kono. Aku mai sister pika. Silíksuto. Nisa. Pani botol nalage. Ko supak ngolu pí:dakubong Bogibeel sé, sokké odokké supak gíyekubona photo soto marigela, konte ko so photo mari photo bona, odokké sokké marigela, ngolu gíyekubona homoi sin kamabong. Odokké ajjoko so ngolu masti iman. Odokké silok video ségong abona video som kapé kato nolu comment box do jonai bilang, odokké ngok channel sopé anup gíya dumílo channel sém subscribe bilang, odokké Facebook page do kala dumílo Facebook page dom follow bilang. Thank you so much, video sém last dopé kanam légapé. Odokké dila gíyekuna baru. Alo konéng kéléng alo photo mari beldung. Sé ngomona.